Bai o jorani bagai tam hingkai kini sini society no wan sugui tai sini dofani kok no wan suglai sing sini amsai hingkai sini yango borkathal patni tai kisong yang burakha bahike kwbangma area ni sing khoblai sini duita block ni khobjago sing lukurok ini asuklai kaisa o tongkesep jora phano sing yakse gara na naike tabo covid-19 ti belai no khojak nglaija amti jora phano sing nangkuk bani bagai sing ini kaisa meeting ma asuklaika abo ngake sing nahari naike hangke sing saimano sini jotoni nogo nogo sini kamio sini cherai rok hekjangnai mani sawi belai no kemanggui paina lama thangi tongkha nogo nogo nai naike kami kami nai naike hangke belai no komorna lama thang tongkha sing wan suka hangke tei 5-6 bosorong pore ke sini kami se buksangai thangsine akok no wan suklai sing tini aro 4-5 ta committee tongo a committee no sing miliwui taisa haino hai krak committee sing khlailekya abo hangke sing hamkrai naikol bodol honi sing tini kaisa krak committee khaija abo kwbangma kamini borok sing khoblai abo haike committee songchaka tai a committee ni nahar mungka bono sing sini cherai rok no hekjangnai chamung chawo je kwbangma beramano no tui sing thagnani tai sini society o kwbangma samung chaya sikok mangkok tai manirok khoglai sing yakse agar khnaka belai no samung chaya kwbangma tongo amorok no mothagnani bagui sing o sini step nahmani sing wansugui nahlaika tabuk sini committee ni naharmo sing haino ulo abono sini processing o sini samungo sing tini ni sini krak ya pirisana aboni bagai sing je sini committee khlaimani akok no ang tini norok ni biskango sairi sinai president hingkai sini Mr. Soniram bini kami hingkai burakha yang gana wono tongo hingkai vice president sini Mr. Nisi Deborma binan kepra kami abo haikeno vice president o sini Mr. Sudhir Deborma Borkathal tai secretary o ang sakpang Nirpendra Deborma Kisong hingkai takisa sini secretary tongo Mr. Tuton Deborma Kanto kepra bo Bonkosomni sini ganani hingkai sini AGS ajaga tongo Mr. Michael Deborma Kisong abo haikena takisa sini AGS tongo Mr. Ojit Deborma Patni kami tai sini cashier Mr. Surijit Deborma Obichoron abo haikeno sini spokesperson sing narkha Mr. Partho Deborma yachakrai kami abo haike sini member tongo Samson Deborma Kisong tai Johnson Deborma Obichoron Omit Deborma Patni Santo Deborma Kantokopra Samuel Deborma Burakha Devojit Deborma Borkathal Mithun Rupini Borkathal Onimesh Deborma Rachontai Sonjit Deborma Basram tai abo haikeno Pintu Deborma Sorot Chudiri abo yachakrai Homsang Deborma Obichoron Korno Deborma Binan Kepra Lob Deborma Borkathal Mungkuri Deborma Radhanogor Jameson Deborma abo Obichoron abo haike sing tini committee khlaijaka sini nahar mung tongnai tai kobong mung tongnai sing sara sini tiprasa kami sara sini tripura hao sing dur to dur thangai sing bebak bono milbui samung khlainani bagai sing o nahar mung piyo sing yapiri seka sing omoni bisingo ang koimung naraknai sini o committee o joto sing oro tebo committee o tichoknani tongkho sini advisor ok tai AGS rogo tekamo borok danani tongkho aboni bagai sing sini next meeting o sing dur to dur thangai sing kami o committee khawai sing krak khe sing o drugs samani haika kwbangma samung chitra sini kami amse cholmani abono mothangnani bagai sing o yapiri salaimao ang koinai joto no sing no chubawi norokni chubai sing o samung no mothai manai tamni hingkai nung saisung ang saisung bai abo sing mothagi maya sing jotono pal ki samung khlaike hangkaise sing o samung no mothagnani sini han phaini aboni bagai kogo se tongo pal hingke sal o kokno sing wansuk lai phaidi ang jotono koinai sing jotono chuba lai o samung no sing bwskango yapiri salaini aboni bagai ang jotono koinai asukno hambai।